Nóra Vicilín, le Cólín ó Cáin. Nóra Vicilín mohún. Drosad na rhain ar gwn amárach fi soch ma hecys yn sgaha. Gwn trocht y fe cwch yn tŵl i'r gylbwyt. Ni ffedir i hema sgwltus yn aifes yr idi cyd i gyda hara? Ffyr i mohún. Ma bwch i sy'n pydig yn ysmsar dacht y mwsg me. Da Cólín. Ni chwrin her se, wyl se gwlwm lôn y cyrtia da eig. Wel, ys sy'n ac o John bwyn tawlich, da? Ni rhaid o'ch siafod i'n ysgrif na ffyr. Kent sy'n dewt ar siwlag eisiau? Ha? O, ie. Siachtyn y fôn. Ta ma o'n let tri blian yn enam di. Ach ni wish mwyl eisiau. Ta agrach dion, lai mwy liedse achos yn dod wyr liedse. Sbai mi si dian gwalwb. Chatjana, cyrt sy'n dewt o caintir? O, mi si mat o sada. A bon, ta sip siapag mae'n nos sy'n glant amsys mae ffogol. Fe si befanocht. Gymach das canaat? As y tech, cynnoed tyle? Yn tech? O, ni lis a ted y ffwy. Ni ys am cyrd chatjana. Gwyd sio yiel like that? O, ni rosad.